Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere iPhone zil sesi yapmayı öğreteceğim. İnternesimizi açıyoruz. Buradan istediğimiz herhangi bir MP3 parçayı atıyoruz. Ben size Can Bonomo'nun yeni çıkan Bardak Taşıyor şarkısını zil sesi yapacağım. Mouse'umuza sol tıklayıp aşağıya bir dosyamız daha açılıyor. Bunu sağ tıklayıp parça bilgisi diyoruz, seçenekler diyoruz. Burada parçamızın başlayıp biteceği süreyi ayarlıyoruz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken 38-39 ya da bilemediniz 40 saniye civarında bir zil sesi yapabilirsiniz. Buraya geliyoruz. Parçamızın biteceği süreyi ayarlıyoruz. 0, 2 nokta üst üste oluyor burada arkadaşlar. 39 saniyelik bir zil sesimiz olsun. İsterseniz ses yüksekliğini bir tık artırıp tamam diyoruz. Burada geliyoruz. Dosya diyoruz. Dönüştür diyoruz. AEC sürümü yarat diyoruz. Gördüğünüz gibi bize 39 saniyelik bir M4A dosyası yaratıldı. Arkadaşlar bazılarınız da burada hemen masa üstüne attığınız gibi M4A yazmayabilir. Denetim masasına geliyoruz. Dosya gezgini seçeneğini açtıktan sonra görünüm diyoruz. Bilinen dosya türleri için uzantıları gizle. Eğer burada çentiğiniz varsa kaldırın arkadaşlar. Yoksa dosyanızı uzatıp değiştiremezsiniz. Yeniden adlandır diyoruz dosyamızda. Buraya M4A'yı silip yerine M4R yapıyoruz arkadaşlar. Bütün yapacağımız budur. Gerçekten değiştirmek istiyor musunuz? Evet, biz gerçekten değiştirmek istiyoruz. Evet dedik. Daha sonra telefonumuzu açıp ses tonları diyoruz arkadaşlar. Parçamızı atıp telefonumuza attık. Artık burada gördüğünüz bardak taşıyorum. Siz de istediğiniz parçayı dilediğiniz yerden başlatıp dilediğiniz yerden bitirebilirsiniz arkadaşlar. Ben yapamadım, edemedim dediğiniz yer varsa yorumlarda yazın. Bilmediğiniz yerleri beraber yapmaya çalışalım. Bunu da yapamıyorum arkadaş, olmadı dediğiniz yerde de istediğiniz şarkının başlayıp bittiği yeri bana yazın. Ben de sizlere istediğiniz şarkıyı başlayıp bittiği yerinizi zil sesi yapıp sizlere göndereyim. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.